Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор! Саргылаах саҥа дьылбыт салаллан тиийэн кэлэрэ олох чугаһаата. Бу кэмҥэ биһиги бука бары туох ситиһилэннибит, туох саҥаны биллибит, туох түмүктэргэ тиийэн кэллибит диэн биллэн турар саныыбыт. Бу ааспыт сылы биһиги Ил Дархаммыт доруобуйа сылынан биллэрбитэ. Кырдьык даҕаны бу сылга биһиги доруобуйабыт, тус доруобуйабыт туһугар сүрдээҕин үлэлээтибит диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол биһиги бары билэр пандемиябытын кытта сибээстээх. Уонна дьэ кырдьык даҕаны бу аттыбытыгар баар чугас дьоммутугар эмиэ өйөһө, көмөлөһө сатаатыбыт. Онон күндү доҕоттор бүгүн биһиги доруобуйа туһунан уонна чугас дьоммутугар атын аттыбытыгар да баар дьоҥҥо көмө туһунан уонна хаамай кылаабынайа инникигэ эрэл туһунан кэпсэтиэхпит. Онон дьэ күндү доҕоттор мин ыалдьыттарбын кытта билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлэн олороллор. Юлиан Юмшанов. Здорово, Туяра Ивановна Политинская сиэнинэн Эльдардыын. Здорово, Евдокия Семеновна Иринцеева. Үтүө мааны күн. Клим Семенович Федоров. Үтүө мааны күнүнэн күндү сахам дьоно. Мария Романовна Неустроева. Нөрүөн нөргүй. Кини төрөппүт уола Валерий Неустроев. Үтүө күн. Уонна Валерий Николаевич Луковцев. Соргу дугуй буоллун сахабыт дьоно. Эппитим курдук бу сылы биһиги Ил Дархаммыт доруобуйа сылынан биллэрбитэ. Онно биллэн турар киһи уйулҕатын, билиитин-көрүүтүн, ис туругун туһугар үлэлиир дьон. Холобура, айар национальнай кинигэ кыһата. Итиннэ бэйэтин кылаатын киллэрэн социальнай хабааннаах кинигэ бөҕөтө таһаарда. Кинилэр олох соторутааҕыта төрүттэммиттэрэ, 95 сылын бэлиэтээбиттэрэ уонна биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыттара. Онон дьэ мин билигин Валерий Николаевичтан ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги Валерий Николаевич бу социальнай хабааннаах кинигэлэри таһаараргытыгар биллэн турар толкуйдуур аҕай буоллаххыт дии. Дьон кыһалҕатын, дьон туохха наадыйарын, оннуттан биллэн турар бу ааптардары, кинигэ ааптардарын суруйааччылары ол онно туһулуур буолуохтааххыт дии. Биһиги кинигэбит кыһата хара маҥнайгы төрүттэниэҕиттэн бу Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр, олохтоохторугар туһаайыллан үлэлиир-хамсыыр тэрилтэ буолар. Онтон биһиги тематическай балаанынан тугу таһаарарбыт туһунан ааспыт биэриигэ тиһирдээх сиһилии кэпсэтии буолбута. Ол биэриибитигэр биһиги бу киэҥ араҥаҕа анаан таһаарар бу кинигэлэрбит тустарынан кыайан хаппатахпыт, бириэмэ тиийбэтинэн. Онон бу хөрүүгэ биһиги бу маннык бу кинигэ дьоҥҥо сэргээн наадалаах кинигэлэр тустарынан кэпсэтэр түгэн үөскээбитэ сүрдээх үчүгэй. Билигин дьон сэргэ күннэтэ олоҕор туһанар кинигэҕэ наһаа наадыйар. Урукку өттүгэр холобура бу уус-уран айымньыга ордук хото охтор эбит буоллахтарына, үөрэх кинигэтигэр хото охтор эбит буоллахтарына, билин дьоннор иистэнэргэ дуу, астанарга дуу, эбэтэр балаана мастан, талахтан тутууга дуу, эбэтэр күннээҕи араас уустук түгэннэргэ сүбэни-аманы наһаа наадыйаллар. Ол иһин биһиги кэнники сылларга бу итэҕэлгэ да сыһыаннаах буоллун, сиэргэ-туомҥа да сыһыаннаах буоллун, элбэх кинигэлэри таһаарабыт, анал сериялардаахпыт. Ону таһынан билигин олох үрдээх уустук бу үлэ хуоҕуттан араас доруобуйаларынан да моһуогураан игин холобура арыгы иһиитэгин үрдээх элбэх. Онон бу кэнники сылларга бу чөл олох түөлбэлэрэ тэриллэн ити улуус аайы киирэн эрэрэ үрдээх үчүгэй. Ол да иһин биһиги араһата уонча сыл буолла быһылаах бүдүрүйбүт да көнөр диэн били өс хоһооно баар дии хахалыы бүдүрүйбүт көммөт диэн. Ону ол бириигэбэр курдук итинник өс хоһоонун биһи утараммыт бүдүрүйбүт да көнөр диэн сериянан холобура саха аатырбыт тустууга Чурапчы ааттааҕа Вячеслав Карпов бэйэтэ олоҕун туһунан суруйбутун кинигэни таһаран турабыт. Онно биллэн турар тустууктар даҕаны, тренердэр даҕаны кинини хаҥарбыттар этэ. Ол гынан баран бу Вячеслав Петрович Хаамай сөпкө норуот инникитин, эдэр киһи сыыһатын халтытын, аны туран буоллаҕына, эдэр сылдьан кимнээх сыыһа халтыктанэллэрий? Ис энергиялаах, этэргэ дылы били күүстэрин-уохтарын ханна гыналларын билбэт ыччаттар үксүгэр оннука-манныка түбэһэн хаалаллар. Ол иһин ити кини ити курдук бэйэтин олоҕун туһунан кэпсээбитэ эрэтии. Чиэһинэйдии. Олох хайдах баарынан тугу да кистээбэккэ, тупсарбакка, киэргэппэккэ кэпсээбитэ ити гражданскай хорсун быһыы уонна ыччат туһугар кыһаллыы бэлиэтэ. Уоннаттан Дьокуускай эмиэ харах уутун итэҕэйбэт диэн бу суруйааччы Иван Тарабукин кинигэтин таһааран турабыт. Ол онно эмиэ ити кини дьиҥнээх бэйэтэ олоҕор буолбут кыһалҕатыттан ити курдук кинигэни оҥорон турар. Ол курдук кини бииргэ төрөөбүт быраата үрдээх, кэскиллээх, талааннаах эдэр киһи ити аһыы ууга умньанан эдэр сааһыгар олохтон барбыта. Ол иһин бу эмиэ Дьокуускай эмиэ хара уутун итэҕэйбэт диэҥҥэ холобур сорох киһи соһуйуон курдук дьэ бу ускул-тэскил сылдьар бомж диэн ааттыыр дьоннорбут тустаннан эгин ити суруллубута. Ол онтон биһи олох итинник кырдьыгын тиэрэ тардан, күлүк өттүн тиэрэ тардан көрдөрөртөн кыбыстыы уһуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, киһи барыта этэргэ дылы ааҕан үктүү сылдьыбат, сыыһа-халты олох тэбиититтэн олохторо табыллыбакка эҥин итинник арааска түбэһээччи элбэх. Ол гынан баран бу күүстээх аналаах дьон эбэтэр буолла бу аймахтара, дьонноро, кэргэттэрэ өйөбүллэринэн, уопсастыба өйөбүлүнэн эмиэ бу көнөн киһи бэрдэ буолбут дьоннор сүрдээх элбэхтэр. Ол туһунан холобур бу Ыйдаҥа диэн бу соторутааҕыта биһи кинигэ таһааран турабыт. Онтон онтон бу эмиэ бу сүрдээх олоххо актыыбынай дьоннор бааллар. Бэйэлэрин эрэ тустарыгар буолбакка, эбэтэр тустаах идэлэринэн эрэ буолбакка, атын дьон туһугар кыһаллан үлэлиир дьоннор тустарынан. Дьэ ол кинигэ туһунан бу салгыы бу ааптар бэйэтэ кэпсиэҕэ диэн эрэнэбин. Аха, махтал, Валерий Николаевич, кырдьык даҕаны сүрдээх улахан хабааннаах үлэ барар бу кырдьык биһиги олохпутугар көссөр ырахаттарбыт туһунан. Бу биллэн турар холобура ааҕан билэн биһиги инники ыччаттарбытыгар кинилэр инники олохторугар эрэли үөскэтэр айымньылар буолаллар. Дьэ, ол айымньылартан биддэстэрэ бу хүрдээх үчүгэй кинигэни күндү доҕоттор. Олох бу сылга мин хотуртааҕыта тутаммын дьэ наһаа интэриэһиргээн аахпытым. Эһи бары даҕаны кинини арааһа шоумен уонна туох арааһынай тэрээһиннэри тэрийэр талааннаах тэрийээччи быһыыттан билэҕит сөптө. Онтон бу кинигэни ааҕан баран мин хайаан даҕаны бу Клим Федоровы студия ыҥырыахтаахпын дии санаабытым. Кинигэ автора биһиги бука бары билэр, таптыыр суруйааччыбыт Евдокия Семеновна Иринцеева кэлэн олорор. Онон мин киниттэн ыйытыахпын баарам. Дьэ, Евдокия Семеновна, эйиэхэ хайдах бу санаа кэлбитэй? Бу кинигэни суруйар санаа. Дьэ, кэпсээ эрэ, пожалуйста. Туох барыта ситимнээх диэбит курдук ити Валерий Николаевич этэн аһарбыт «Ыйдаҥа түн» диэн кинигэтин оччолорго бичик ити былырыын биир сыл анараа өттүгэр кинигэ кыһата бырайыак оҥорорго этэн киллэрбиттэрэ. Онтон айар буолаат даҕаны ити хаас «Ыйдаҥа түн» диэн кинигэ таххыбыта. Ол кинигэ сүрүн геройа онно кэпсэнэр дьахтар олох дьэбэрэтиттэн таххарыгар Клим Семенович улахан үтүөлээх эбит. Уонна кини улахан онно суолталаах хамсааһыннары оҥорбут киһи эбит. Ол иһин буоллаҕына онааҕын бараммын соһуйбутум бу Клим Семенович ол туһунан уонна этэҥҥэ Ыйдаҥа Маргарита дьонугар-сэргэтигэр төннүбүтэ 10 сыл буолбутун дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдибит эмиэ Клим Семенович Инстаграм көмөтүнэн. Ол иһин буоллаҕына ону көрөммүн кинигэ суруйарбар дьиибэргээммин бэйэтэ ураты киһитин хайдах эрэ таба көрөн этии киллэрбитим биһиэхэ редакциябытыгар ол кэнниттэн бу бырайыак үскэн таххыбыта. Килиими чинчийиэхэйиҥ, кэпсэтиэхэйиҥ уонна чахчы даҕаны бу чэбдигирии сылыгар, доруобуйа сылыгар туһааннаах үлэни ханнык баҕарар тэрилтэ, ханнык баҕарар киһи оҥоруохтаах диэн Ил Дархан этиитигэр төрүт чуо хөп түбэһэр киһи бу баар эбит диэн. Биһиги бэйэбит тус доруобуйабытыгар кырдьык кыһалынныбыт дии саныыбын сөптө быйыл. Онтон буоллаҕына дьэ бу аттыбытыгар баар дьоҥҥо биһи хайдах Болҕомтобутун уурабытый, хайдах кинилэргэ кыһаллабытый, тугунан көмөлөһөбүтүй диэн толкуйдуу сырыттахпытына кырдьык даҕаны Клим Семенович бу холобура бэйэтин холобура мин ханаабар олох ураты холобур дии саныыбын сөптө дии. Клим Семенович эйиэхэ тиийэн кэлэбит. Эн хайдах бу дьону булан, хайдах бу кинилэргэ олох мин көмөлөһүөхтээхпин диэн санаа кэлбит? Мин ийэм бу олохтон барар ыарытыгар сытан миэхэ кэриэһин эппитэ. Быраас, быраас буолар диэн. Хэп? Онуоха мин ол кэриэһин толорботоҕум. Мин быраас буолбатаҕым. Только ол этэн баран кини эппитэ, чоол эрэн хааны көрөн эмиэ куһаҕан үлэ диэн. Оннук, оннук бүтэн хаалбыта. Онтон мин оҕо сылдьаммын наар маннык мечтайдыыр этим. Аата мин маннык экстрасенс эбитим буоллар, көрбөтү көрөр оҥоруом этэ, хаампаты хаамар оҥоруом этэ, өлөн эрэри быыһыам этэ игин диэтитинник киһи мечтайдыр бэт тоҕо сылдьар. Ол оннук мечталаар игин кэлэн ааһалларын оннук бииргэ сылдьар алтыһар оҕолоргор этэн ааһаҕын. Мин оннук буолуом этэ, маннык буолуом этэ диэн. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм ол онно кэлэн хаалбыт эбиппин. Наһан тириэрдибит. Олоҕун суола онно тиэрдибит эйи. Онно тириэрдибит эбит. Онтон мин бу барыта төрдүгэр махтаныбын биир оҕобор, мин кинини оҕом диэн ааттыбын, тоҕо диэтин сыбаайбаларын ыыппытым, коллегам Далана, Даланушкаҕа кини миэхэ лааҕырга оҕо артыыстар кэлэннэр ыллыыллар, ол кэнтэ мин кинилэри чэйдэтэбин, чэйдии олорон кэпсэтэбит. Онуоха Далана арай мин ватсабынан эрэ туттабын, ону далааны олох атын тугунан эрэ туттар. Арай тугунан эрэ туттар. Тугу эрэ кынар, тугу эрэ кынар. Ама ыытабын, далайты тугунан хаартыскалары ыытаҕын дуо, хайыгын дуо? Хайа билбэххин дуо диир. Бу Инстаграм дии, Инстаграм нөҥүө наһаа үчүгэй мин уже ватсаптан манна көспүтүм ыраатта гин дии кэпсиир, дьэ кэпсээтэ. Дьэ ол онтон барыта саҕаланан мин подписчиктары хомуйан бардым. Гастролга сылдьаммын подписчиктары хомуйабын. Онуоха сорохтор өйдөөбөттөр. Эмиэ туох нааданы ол элбэх подписчигин диэн. Ну, мен мин команда хомунабын, хаһан баҕарар командалаах буоллахха киһи өлөн быстан биэрбэт. Ол оннук гынаммын хомуйдум, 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 52 000 подписчиктанным. Онтон бу пандемия саҕаланна. Бу пандемия саҕаламмытыгар бу 52 000 киһибин пандемия саҕаламмытыгар мен олох туоха киирэ албытым. Депрессия. Нук баллаа. Тоох бар былааным барыта тохтон хаалла, бит да улуус миигин ылбат, бит да дэриэбинэ ылбат, бара ааннара сабыылаах. Соҕуруу барыахтааҕым барыта сабыылаах. Үс күн сыттым. Килиим аһаа аһыҥ сойон эрэр килим туран аһаа килиим ас сойдоо диити хоспор кэлэкин өҥөйөннөр этэллэр. Мен оронтон турбаппын, сытабын. Толкуйдуугун. Толкуй. Салгы хайдах буолабыный? Ол сытаммын эмискэ хараҥаҕа инни үүтүн быыһынан сырдыктыктаттыҥ. Тоҕо мин бэйэм тула хамаанда хамыйбыппыный? Да? Ара мен бу хамаандабын бу пандемия кэмигэр сэргэхситтэхпин хайдаай. Конкурстара оҥоруохха хайыахха. Эмис койон турдум уонна биллэри хурдум. Мен ырыа конкурса оҥоробун, ким кыттан баҕалаахта бил. Дьэ ону кытта хурук да сурук, хурук да бүттэ ол онтон тиллэн бардым, ороммуттан турдум, остуолга кэллим, сурунуу да сурунуу, подписчигим элбээн барда, элбээн барда, билигин 119 000 кэриҥэ подписчиктаахпын. Дьэ онтон бу дьоҥҥо көмөлөһүү туһунан пока туох да суох, ким да миэхэ оннук тахсыбат. Ол шоумен тугу гыныаҕай, ол шоумен барыта Арай инник курдук. Турцияттан иһэбит. Группабын илдьэ, туристарбын илдьэ Москваҕа хостелга түһэбит, онно Бурнашовтары көрсөбүн. Бу хайдах буолбутун барытын мин подписчиктарым билэллэр. Хайдах кинилэр кытта көрсөн кэпсэппиппитин. Онуоха биир эдэр уол миигин көрүстэ. Оо, телевизорга көрөр уол киһим кэллэ диигин диэн үөрбүт аҕай. Онтон мин хоспор киирдим, онно киирэммин сыттым. Уолум тугу эрэ этиэн баҕарар, уонна эппэт. Онтон мин хэрэйдим, хараҕа туга суох, үөрүүтэ суох. Эһиги көрдөрүнэ садьааттуу диэтим. Онно сразу бил тугун таарыттарда. Уонна кэргэммин көрдөрө сылдьабын. Баһаалыста кэргэммин бараҥын сэргэхсит эрэ хоско сытар диэтэ. Онно тиийдим, тиийбитим Мотя онно сытар, подушканнан тыына сытар. Онтон бэйэлэрин кыһалҕаларын кэпсээтилэр, биһиэхэ төбөбүтүгэр опухоль таххыбыта, онтон бу обследованиеҕа кэлбиппит, аны тыҥабытыгар таххыбыт, хаҥас тыҥатын барытын үөһэ анньыбыт, ол оннугар сүрэҕэ ол оннугар түспүт, аны уҥа тыҥата кыра хаалбыт. Короче, күммүт ааҕыллан эрэр диэн. Ону эмтииргэ 1 800 000 хаччы көрдөөтүлэр, биһи биир да хаччыбыт суох. Онуоха мин оҕолорго этэбин, чэ оҕолор мин эһиэхэ ол баҕар 1 тыһыынчаны биириэм, онтукам биир күннэн бүтэн хаалыа. Онон мин Инстаграмҥа бэйэм хамаандалаахпын диэтим. Только мин кинилэри билбэппин. Итинникке төһө утары баралларын, төһө мин этиэбин ылыналларын билбэппин буолар. Просто подписчиктар. Тону боробалаан көрүөххүн диэтим. Хасса хассарда прямой эфир оҥоруохпут, баҕар вдруг көмөлөһүөхтэрэ. Дьэ, хассарда турдубут, мин ол күн көтөбүн. Хассарда туран 9-ка прямой эфир оҥордубут. Киһи бөҕөтө киирэн көрдө, оо, олох туох бөҕө эттилэр, ол ханаатын түһэримэм, көмөлөһүөхпүт, көмөлөһүөхпүт диэн буолла. Дьэ, мин ону оҥордум уонна порка бардыбыт. Онтон мин сөмөлүөтүнэн көтөммүн манна кэлэбин, хассыарда 8-ка кэлэн түһэбин, уолум суруйбут. Кили махтал 700 тыһыынча киирдэ. Ити биир күн. Өссө туох да буола илик буолла, дьэ сутка. Мин бу сөмөлүөтүнэн кэлиэхпэр дылы 700 тыһыынча киирбит. Мин үөрэн өлөһөстүм олох. Бу тоҕо үчүгэй. Аата үчүгэй да дьону мунньубут эбиппин да. Онтон хасныгар этте мөлүйүөнтэн таҕыста, өйүүнүгэр этте хаччы барта хомулунна. Бүттэ кыыһы сразу балыыһаҕа ыллылар, уже эмтээн бардылар, уже подушка туһах хахайрга тиийэн кэллэ. Дьэ ол онтон миэхэ эрэл үөскээтэ, кырдьык мин норуотум миигин истэр эбит, мин тылбын ылынар эбит, хардыылары оҥорон бардым. Ол кэнниттэн дьойдөөтүм. Били ийэм эппитэ мээнэҕэ эппэтэҕэ эбит. Кини билбит курдук. Билбит курдук, да. Онтон Дьокуускайга кэлэбин, кэлбиппэр миэхэ сурук бөҕө кэлэр. Килим эбэтэр уол Юлиан диэн уол дьиэрдүттэн хууллан дьиэтигэр сытар игин диэтик маннык миэхэ сурук бөҕө ыыталлар уонна туох бөҕө ыыталлар. Это ссылкатын. Бу уолга көмөлөһүөххэ наада диэтилэр. Аны мин Юлиаҥҥа эрийдим. Эйин кытта көрсүөхпүн баҕарабын, тиийэбин. Өйдөөбүтөҕүм баста. Баста өйдөөбүтөҕүм. Онтон Юлиан ким эппитэй диэн, нуру мин туох курдук этем. Ким эйхэ эппитэй диэн. Клим диэн, клим истэн билэр булам не. Ол хол киинелere бааллар этэ, онну киристен билем булай. Онтон эрийэр ол тоҕон никтебиттер, ким никтебите диэн, оны дьоннор ыппыттар бикин яхын. Ким билэр булай холору. Онтон көссө хайета, манны калих бина дейете клим. Ханналар оҕон дете, көссө хайете, онна ол адреспын этер булам ди. Ол ол же күн кэлбитим балады да. Ол же күн тиийбитим. Орон бир жыл аста же. Уже бир жыл аста. Бир ровно. Бир жыл аспыт. Антон оҕом бу хаамааччар. Подписчиктар бар муҥура хуох мактанабын. Мигин өйдүүргүтүгэр, мин этэр этиибин сразу ылынаргытыгар олох эттим дыгыталлар бу молодец. Араа көдүк таганы үйәттен иен эйэхеттээ болуо диһаныгын сөп. Ити иен били брас бол болоң эте жоном тең эте диэбит араа яха көтөн кирбит була программа курдук баар болуо ди. Же билигин эһиги күндү көрөөчүлөр бит арааха биллэхпит сериен олорор болохтаахат бу манна Клим Семенович көмөтүнэн бу эмтэммит дьоннор кэлэн олороллор. Онон дьекиннери кытта билигин биһиги сэһэргэһиибитин саҕалыахайын. Ол курдук мин бастакы пробу Юлиаҥҥа биэриэхпин баҕарабын. Юлиан диэти егин аан бастакынан ити билиһиннэрдэ Клим Семенович. Эн ити билэн бараңҥын теттиң дии хайдах хантан дьэ кыдьык биһи холобура Клим Семенович тоқ курдук билер боллахпыт. Шоумен онна кинеға оонньуур артист ыытааччы еген быһытынан билер боллахпыт. Дьэ онтон салгы хайда бисен кирен барбыкыты онна эйиэхэ ити көмөлтөтө хайдах жайбыты эн хайдах ханна бараңын деп тоқтабыкын. Ол ағана эмтene хаджабын хап. Ол ол 19 сыллаахха охтобун, онна эмтени бара тура булай. Онто пандемия хагаланар, эти коронавирус, он талтан холорбун жебер хатамын эмтенер буллагым. Оны хатам балага чуга паттырата. Оны холор мәне экстренне иддер хайыбыт ылабыт диллер. Оны мен атагам оннук аппараттах бэм бэбин обработкалына бэм көрүнө көрүнө хаджабын. Оны ол бир хайын буллагана хайын болар. Ол онно атаҕым иһэн тахсар. Онтон отёктаан тахсар, хайаан тахсар. Онтон колон би аппараппын ултарыахпын дейм. Улбаттар, улбаттар, улбат. Онтон ол ыксааммын уулуҥ диэммин тоха 0,3-ге тиийбитим. Оны бэйэм көрдөрөн тураммын укола туга охулан ултарбытым. Ол хассын күн оттон хайабыта. Берген тахсыбыта ол ултарбытын кэнниттэн. Атаҕымын хеллеччээн хаалбыта. Она оказывается эддетте маннык остеомиелиттан хаалбыт эбит. Остеомиелиттен уҥуох оттон хараарар була. Воспаление бардаҕа. Воспаление барбыт. Оны ол балыга кирдим, балыга кирен баран холору. Өр эмтене кирер була. Ол экстренный кирбитим онна уже. Онтон киребин оны кайбатахтар атақпын. Аны растылар, окан теме берги турар, берги турар. Ол эддеттен оны билен барамын эддеттен эки сатақпын, отон эки сатақта халықпын ады булай. Ол онтон хылтамы мен нар оны тоқтар гори, балаларга хуриттал киретим. Елизарова, ман. Оны бары коронавирус, Ким көмөлөһө айлак ки жоннон көрдү. Ого, жоннор хотах. Балалар көрүөр булам. Тиярбин. Эмтене тиярбин. Оны ким дылбап булай. Оннук. Ким де принимай дават. Хабылдан оролду. Ага, после пандемии дилер, после Нового года, после Нового года. Анскал көрүөр дилер. Оны кете хапап булам. Оны экзамен тухха бутум. Елизар та гүрүй хүрүй турбутум бирастырынан. Телемедицина ям бар, ол аты бирастыр келнер тахсаннар кепсетелер. Оны кеме кылы батага. Онторовна Клим Федоров, онта деве тахсал бутум эмтенен. Деве тахса эмтенен хаттах буна. Тох. Килимери биде, килимери биден оны кепсети бардага же. Олар дальше эмтене бар бахайдахына буну хайдах болар иде. Үлете хаджар кемемете, тон үлете вакытла. Хас уже 2 хылы оронга хатамын була. Олагана холор километр була. Эня көмө нада жер була. Көмө нада эмтене бар хнада хайхнада аны хайх оңрук бите. Уна сбор булуга, оны холор поездкар туонен, аскар анарати дахын туонен ден бардын барын берде. Онна онна сбор халы буда. Онна прямой эфиринен ол Людмила Наговисина текстен, Наталья Романовна тахсан, кене через Елена Голомарева тахсан, плюс кем Тумусова, Федот Семенович кете бәтин личный кепсептим. Онна ол онна уже кепстен барамын. Улхан элбэх туга хуруга бичиге хох тох тиен халбыт курганга. Курганга. Онтон ол кенеттен курганга өр өр кемем темедим. Кас түт ту бес темедим. Ол кенеттен ол кенеттен хахарай төңнен келебим булай. Уже оны шүдемтеден. Аты бача ол онтон эптемин деген бадах туран хагалатагам да. Ата туран хагалабытым, онно протез протез пока турба дедим шүдүк. Ол агана тух тем булай. Учебно тренировочный день протез дедим. Онтон ол товарыстырым каяннар, бу климна каяннар, сбор хомьерлар, народ хомьер. Ол кенеттен бу уверенность килде, хамыктакпын, хахари көдүрүктак булам ол бир тугурек хаямын. Иче Джон көмнөс кенеттен туран хаман уже тохмун кастыллы бун баргаттан, икки кастыллы атым кастыллы бун баргаттан, ажо хайын уже масына олорон окудук. Отон хайын хайын кудатардым быйыл хор. Оны бу бәм самостоятельно хаджыбытым бу хайыңыттан хагалан хартагым. Эсөлин эсен да отон никитен тон хүрер хүрер көт хажыр болар энем ден. Эреллэхпин. Бар эрел бар уже. Олы сүчүге Юлиан, Аллах яқамақтал, кепсәнің ехін, кыджик кихи долгуяр, оннотон тух тем болыр боллади, чакчы эн жолгор боллади, эти курганарлар боланнар ди, энтиен эмтенен бу билигин бихе студиявдер келен олоророн олус долгутулах, онны юрүлэ. Туяра Ивановнаны кытта кепсетебит. Туяра Ивановна эн бу сеңинен Элдардын келен олоронду ди. Элдар билигин кайдагы. Кайдак те Клим Семеновичтин хеги билсен, онны бу МК бар быккыды. Врожденная катаракта ден билер биттере. Онун сразу Москвага, операцияга барагат дебиттере. Онун атын туактатын выход суак дебиттере. Би икки төгүл Москва барахат жуппут. Но богобут сетеллер туала туактан аллергичный болон теттери үйрүлгөн калер Москва икки конаттаган. Онтан килимдим мен бу эжийим күнней бирге төрөбүт эжийим күнней однокласснига. Онан ол күнней килимге эппите, ол да килим көмүрөһүгө, онан килимге мен этим, оны килим кытыр көссөр дебите. Оны кепсеппите, онно килим бири баракка барбыт, онно ол эмме син бир балыга көрдөрүнө хадыбыт. Онну бата Климнин көрсөммүт, отто Клим биһитин кытары ол прямой эфирга сразу тахсыбыта, онно дьиэбитигэр олорор. Соһуччута да бэрт этэ. Оҕом онно сырынньах толорор этэ итииргээн. Маннык буоллум бассыаҕа диэбитэ. Бу сентябрьга бараммыт биир харахпытын оҥотторбуппут. Онтон иккис харахпытын январга оҥотторуохтаахпыт. Январь бүтүүтэ. Өссө бараҕыт дии. Оны билигин туох бар да иһин көрөр быһылаах дии уоту көрөр. Син бу маннык сырдык уоту көрөрө диэн инникеттен. А так билигин ол оонньууру ити сиргэ эн сырыттаҕына оонньууру булан тиийэн ылар. Инники көрбөт этэ. Аха, үчүгэй дии. Ол аата эмиэ эрэл бар буллаҕа дии. Сыыллан тиийэн ол оонньууру баран ылар. Туяра Ивановна сиэнин илдьэ кэлэн кэпсээбитигэр махтаныхайын уонна кинилэргэ бу халгыы эмтэнэллэрэ хитиһиилээх буоллун. Мария Романовна Неустроева бу Мэхэ Хаҥалас улууһуттан кинилэр кэлэн олороллор. Араһа Мария Романовнаны билбэкки уоҕа буолуо спортсменнартан ордук, ол курдук спортсменка быһыытынан күүстээх санаалаах киһи буоллаҕа дии. Ол иһин арааһа кини уолун эмтииргэ, уолун эмиэ түөрдэргэ, били спортсмен хайаан даҕаны мин биэтэккэ тиийиэхтээхпин, ситиһиилээх буолуохтаахпын диэн күүрэр буоллаҕа дии. Де Мария Романовна баһаалыста кэпсээрэ. Мин Клим Семеновиһы таһына ыаллыы олорор дьүөгэм кэпсээбитэ маннык ыарыһах дьоҥҥо көмөлөһөр киниэхэҕэ таҕыс нөҥүө күнүгэр миэхэҕэ кини телефонун булан биэрбитэ. Ону мин кыһалҕалаах киһи эрийэ охсубутум. Ол эрийбиппэр Клим Семенович ыраах Сочига сылдьар этэ. Ол да буоллар түргэн баатык мин ылыныбын ылынан подписчиктарын хомуйан мин оҕом оҕом доруобуйата көнөрүгэр олус улахан көмөнү оҥорбута. Мин кинини үөһэттэн айдарыылаах, амарах санаалаах, үтүө дууһалаах, элбэх оҕолоох ыал оҕото буолан дьону билэр, кинилэргэ көмөлөһөр эбит диэммин улахан махталбын тиэрдэбин. Доруобай буол, өссө үлэлээ. Мин урут кэнигин кирдик таҥа тиэтэллэрин глашомиен иин кэнсиэрдэри ыытааччыгын, кэнсиэргэ кыттааччыгын курдук билэр этим. Билигин бу Евдокия Семеновна махтанабын кини туһунан кинигэ хоруйбуккар бүтүн аан дойду барыта диэбит курдук бу саха һэри бүтүнүүтэ уже биллэ хоро билбэт дьоннор бары ити кинигеттен аахтылар. Кини өссө аҥаардас инник үҥкүүнү ырыаны туппакка бу норуот туһугар ыарыһахтарга кыһалҕалаах дьону өрө таһаарда уонна кинилэргэ олус улахан көмө буолла диэммин эн ити кинигэ таһаарбытын олус махталлаах эйиэхэ махтанабын бүтүн дьоҥҥо норуокка Клим Семеновиһы таһаарбыккар. Онно Клим Семенович доруобай буол, өссө үчүгэйдик доруобайдык сылдьаҥҥын дьону үөрдэ көтүтэ сырыт уонна бараларгар өссө даҕаны көмөлөһө тур. Махтанабын. Махтанабын. Мин этиэхпин баҕарабын бу кинигэҕэ киирбитин Мария Романовна чахчы сэдэх дьарыктаах, сэдэх сөбүлүүр дьарыктаах киһи буолла, идэтэ буолбатах. Кини СССР спордун маастара диэн хуруллубут манна аан дойду хэттэ төгүллээх призера, Европа 10 төгүллээх чемпиона, Россия сүүрбэ төгүллээх чемпиона, Саха сирин 200-тэн тахса төгүллээх чемпион кэтэ диэн. Манда Оннук. Мээнэҕэ кэлбэт ситиһиилэр ити. Сочига ырыттахпына Мария Романовна миэхэ ватсаптаабыт эбит. Ону ол биһи дьарыгаҥнаһа дьэ дьон ону көрбөппүн ватсабы көрбөххө хаартыскаҕа түһүү да түһүү, түһүү да түһүү. Онтон эрийдэ. Мин оҕом улаханнык ыалдьа сытар, мааҕыттан быһа ватсаптыыбын, ватсапкын көрбөккүн диэтэ. Баһаалыста эрийэҥҥин хаатар ханаатын көтөх диэн. Ону войды тохто билин көрүөм диэмин көрбүтүм дьэ хуруйбут аҕай эбит. Дьон көрөмүн Валераҕа киэһэ эрийэбин. Онно же прямой эфиргэ таххабыт. Онно көрдөхпүнэ Валера олоо бу хонугун ааҕаһытар киһи курдук. Кутталлаах турукка хатар этэ ди. Подписчиктарым барахаттар ону көрөннөр эмиэ долгуйуу бөҕө, айманыы бөҕө, улаханааҕын түһэримэ биһи көмөлөһүөхпүттэн почти үс аҥар күн иһигэр наадалаах үс мөлүйүөн хомуйохсубут. Түргэнник хомуллубута дии. Наһаа үчүгэй олох. Просто түргэнник хомуллубута. Оны ити хасты хоккобайынан кыттаһаллар. Итиннэ биллэн турар мин бу көрөөччүлэрбэр этиэм этэ. Бу манна Мөлүйүөнүнэн быраҕаттыыр киһи суох, уоннуу тыһыынчаннан быраҕар киһи суох. Бу барыта 50 соккубай мөһөөх, 2 мөһөөх, 3 мөһөөх, 5 мөһөөх, тыһыын, хаам элбээбитэ тыһыынча. Ол аата бэйэҕит суоттаан көрүҥ, төһө киһи бу манна кыттыһарын. Онон мин түгэнинэн түбэһиннэммин күөх экраҥҥа тахсыбычча, эһиги дьиэҕит иһигэр тыаһа-уһах киирэн кэлбиччэ, ким бу маннык түгэҥҥэ туора турбакка бэйэҕит хас түгүн сиэхтээх килиэпкэ хаччытын оҕолор тустарыгар укпуккутугар эһиэхэ муҥара суох махтанабын. Мин подписчиктарым холобурум бу Юлианы наһаа таптыыллар. Ола хаама таптыыр оҕолоро. Биһи оҕобут да биһи онно дэлэҕэ да биир подписчица миэхэ хоруйар. Мин оҕом биир оҕото оҕоллааҕым борто дойдуттан барбыта диир. Ол иһин ити оҕону мин виртуально оҕоҥустан кэбистим. Оҕом хайдаҕый диэти күн аайы миэхэ хоруйар этэ. Хайдаҕый үчүгэй буол. Ол оннук дьон ис дууһаларыттан көмөлөһөллөр. Тэргэ дылы ойурдаах хоба хохтубат, онно народ күүһэ, көмөл күүһэ диэн манна этэн эрдэхтэрэ дии. Дьэ, Валерий, эһи кытта кэпсэтиэхпитин баҕарабын. Эн бу эмтэнэн билигин туох санаалааххыный? Сэргэхсийбит, хайдах эрэ олох уларыйбыт быһыылаах. Олох эмтэнии кэнниттэн. Атын киһи олорор. Олох атын киһи. Атын эмиэ уларыйбыт быһыылаах дии, Валерий. Кэпсээр баһаалыста. Мен биир этиэм этэ бу Клим Семенович биһиэхэ именно үрдүк айыылары Клим Семеновы биһиэхэ ыыппыт буоллах диэтэхпинэ сыыспат буолуохтаахпын. Кини баар буолан тыыста бары бу Саха сирин олохтоохторун барыларын түмэн бу биһиэхэ барыбытыгар күүс-көмө буолан төһөлөөх элбэх киһиэхэ күүс-көмө буоллай төһөлөөх киһи өрүттүннэй, төһөлөөх киһи пресселеннэй, атаҕар турдай. Вот. Кини бу дьоннор биһиэхэ көмөлөспүттэрин биһиги өссө дальше ыытабыт тоҕо этэргин хүрдээх элбэх киһи билигин бу республикабыт иһигэр хүрдээх элбэх киһи муна тэнэ сылдьар хайдах гынабын хайдах ханна барабын көмөҕө наадыйаллар хэп бакпа киһи тугу билбэтибит биле ханна баралларын биле туу гыналларын туох анализ туох анализ туттаралларын те туохтан хагалыылларын да билбэттик бие хотуттан така киэриятта меха ону барылары өрүсү баатык эриэммин бартын сиһилии олох тыыстабатын кэпсиибин бу туох бар Новосибирскай эмтэммит балыыһаларын Корея да туһунан ыйыталлар, Новосибирскай да туһунан ыйыталлар, холобура. Ону бартын үчүгэй баатык сиһилии кэпсиибин. Холобура, биир туохтаахпын бу дьоннор, дьоннор биһиэхэ көмөлөспүттэрин биһиги дальше ыытыахтаахпыт диэн холобура. Биһиги дьоннор биһиэхэ үтүөнү оҥорбуттарын биһиэхэ кинилэргэ Дьон үтүөтэ үтүөнэн атын дьоҥҥо баран иһэр. Блин, хүрдээҕин, та хүрдээҕин бу көрдөхтөр аҕай диэн Инстаграмҥа. Миигин да көрөллөр, бу Юлианы да көрдөхтөрө. Үрдээх элбэх киһи уулусса көрөр тыый дии кэлэннэр илии биэрэллэр олох кэлэннэр хорохтор кууһаллар даҕаны этэҥҥэ сырыт олох үчүгэй буолбуккун этэҥҥэ этэҥҥэ буолан эрэҕин диэн улаханнык хаҥарбаппын конечно но этэҥҥэ курдукпун билигин бу үлэлиибин кырдьык олус үчүгэй оттон эн ааккын уларыппыт эбиккин дии бу Клим Семенович подписчиктара мин тыыстабары Валерий диэннэн билэр буолуохтаахтар билигин. Мин буоллаҕына бу улахан эпэрээссийэни ааһан бараммын күн сирин иккистээн күн сиригэр иккистээн төрөөн бараммын ааппын суолбун барытын уларыттардым туох баар фамилиябын ааппын аҕам аатын барытын уларыттардым. Хахалы дьиҥ саха буолан бараммын бу дьиҥнээх хахалы ааттаныахтаахпын биһиги хылар диэн. Ону ити ыллым эрэ мэнэх бэйэм уларыппатаҕым. Мен үрдээх элбэх көрбүөччүлэргэ бу биир республикатыгар тарбахха баттанар ойуттарга, тохторга баты барылары ырыттым де. Үксүлэри ырыттым. Ону кинилэр этэллэринэн бу ааккын улар диэннэр миэхэ эппиттэрэ. Сөбүлээбиттэрэ. Ааккын улартахына дьэ олоҕун хайыа диэннэр. Ону ону биһи истэн бараммыт өтө өргүммакка бу специально бу аат талар дьоннору буламмыт специально ааттаран ааттаран талларан өлбөх бааты миэхэ эппиттэрэ. Онтон бу билигин толору толору аатым Нуолан Арчылаан Лэгэнтэй сиэнэ диэммин. Тоҕо Нуолан диэн буоллун диэтэххинэ бу отон бу Нуолан диэн хахалыы хахалыы бербэттээтэххинэ спокойный, рассудительный диэн туохтан тахсар. Мин төһүрдээх спокойный киһибин де. Үрдээх спокойный киһибин кыра хаҥарабын, туох баатык хайыгын диэбит курдук. Арчылаан диэн ити миэхэ биэс ааты талларбыттара. Онтон бу Арчылаан диэни биэм оттон эмиэ сөбүлүү көрбүтүм. Бу биэс аат эйиэхэ бассар диэннэр. Онтон биир ааты талбытым. Оннотто ити Лэгэнтэй хиэнэ диэн мин бэйэм эмиэ аҕам аҕата, аҕам аҕата буолла дьэ. Аҕам аҕата төһүрдээх республика биллэр эмиэ тойуксуут, эмиэ холгаһыт, сэрии бэтэрээнэ, кырдьаҕас эһээбит аатын билин сүгэ сылдьабын. Бу аат миэхэ олохпор туһалыы олохпун биир суоҕунан көнө суоҕунан ыттара диэммин тэбэгэ эрэллээх. Этэргэ дылы оннук эрэ буоллун диэн биһиги олох ис сүрэхпититтэн эһиэхэ эйиэхэ олох баҕарабыт эмиэ эн баҕа санааларын туолалларын туһугар. Оннуттан биллэн турар бу ийэ барахсан бу оҕотун туһугар кыһамньыта, оҕотун ханнык да саагар ийэҕэ оҕото оҕо буоллаҕа дии кини олох этэргэ дылы сүрэҕин чопчута буолар. Онон бу курдук Мария Романовна кыһыллан туран уолугар көмөлөспүтэ. Уонна бу Клим Семенович эмиэ туох оҥостон бэйэтигэр сорук ылынан бу хайаан да Валерийгэ эмиэ көмөлөһүөххэ наада диэн кини бу билигин биһиэхэ студиябытыгар чэгиэн кэлэн олорор көрөргө үрдээх эмиэ үөрүүлээх долгутуулаах батта доҕоттор. Мен хайдары кинигени ааҕан бараммын маннык дии санаабытым. Клим Семенович уопсайынан бу дьоҥҥо олох улаханнык көмөлөһөргө бу маннык олохторугар ыарахан ыарыыны көссөн олох этэргэ дылы хаатар бу пандемия мэһэйдээн мунан хаалбыт дьоннорго да көмөлөһөр кини миссията олох эрдэттэн бэлэмнэммит эбит диэн. Тоҕо диэтэххэ кини бу биһи кинини холбура шоумен уонна ыллыы туойа сылдьар көрдөөх бэһиэлэй давлят игин диэн билэр буоллахпытына итин тигэтэ барыта олох социальный хабааннаах эбит. Дьоҥҥо көмөлөөр хабааннаах тэрээһиннэр эбит. Биһиги билэрбиттэн холобура ыллыыр мыраана кини. Кини оҕолорго аналлаах хайгы лааҕырдара кыһыҥҥа эмиэ лааҕырдар. Ону таһынан бу уларытыы, дьүһүн онно тас ис уларытыы диэн кини эмиэ проекттаах. Бу проекттара бүс-бүтүннүү бу дьон дьоҥҥо хөп кэрэ аҥардарга, күстээх аҥардарга, оҕолорго кытта туһуламмыт уонна кыдьык даҕаны кинилэргэ бу олохторугар көрсүбүт баҕар туох эрэ ыарахан эбэтэр туох эрэ кинилэр ытаан быһаарбат холобура мэһэйдэригэр түбэспит дьоннорго көмөлөөр сыллаах эбиттэр диэн. Мин оннук түмүккэ кэллим. Ити хөп дуо? Биллэн турар, тыаҕа улааппыт оҕобун, элбэх тоҕус оҕолоох ыал оҕотобун. Элбэх ыал оҕолоох ыал хайдаҕын бэйэбинэн билэбин. Интринээккэ олорор диэни билэбин. Фермаҕа үлэлиир диэни билэбин. Хотон сүөһү диэни барытын билэбин. Итини барытын ааспыт киһибин. Кыбыстанньаҥ буолуу борто дойдуга хаамай хас биирдии киһиэхэ куһаҕан атахтыыр. Ол иһин мин оҕолору ыллыыр мырааҥҥа ыҥырабын. Ол онно кэлэннэр оҕолор арыллаллар. Киһи оҕо эрдэҕинэ ону кыайбатаҕына онтугута тэҥҥэ улаатан иһэр, тэҥҥэ дириҥээн иһэр, бу киһи иннин-кэннин быһаарбат киһи буолар. Онтон кини оҕо сааһыгар биһиэхэ кэлэн ол онтун барытын кыайдаҕына ол барьерын суох оҥордоҕуна бу олоххо ситиһиилээх киһи буолар диэн. Мин ыытар үлэм барыта социальнай хабааннаах, ону ити хаҥа таба көрөн эрэллэр. Өллөхпүнэ ол кэнниттэн биирдэ эмиэ этиэхтэрэ. Кырдьык кини оннук үлэлэри ыыппыт эбит диэн. Барыта кэннигэ кэлэр батта дии. Өйдөбүл кэнники өйдүүллэр. Улахан дьоҥҥо эмиэ лааҕырдаахпын, бу манна эмиэ ол иһиттэхтэринэ ырыа тойук эрээри, ол онно кэлэллэр кэргэнин сүтэрбит, оҕотун сүтэрбит, ытыы сылдьар, хаһыс да сылын ытыыр, оҕолорун кытта кэпсэппэт, хоско күнү быһа истиэнэ диэки хайыһан баран сытар ийэлэрин аҕалаллар, ытыы сылдьар ийэни. Бу ийэм биһиэхэ кэлэр 10 күн иһигэр ол ыарытын бартын хуох оҥорон ыллыы сылдьар киһи барар. Тоох баар көхсүттэн сүгэһэрин уһулан, санаатын сайҕаан, ытыы сылдьар, ытыы сылдьан кэлбит буоллаҕына биһиттэн ыллыы сылдьар киһи барар. Бу улахан уларыйыы батта дии. Оннук олох сөҕүмэр уларыйыы буллаа дии. Аха, аны буоллаана социальнай хабааннаах өттүнэн туохтары оҥорбутум. Сырдыкка суолу арыйыы диэн ийэлэри сыанаҕа таһаарыы. Олох сыана диэҥҥэ таххыбатах, хаһан да оҥостон көрбөтөх, маанытык таҥныбатах ийэлэри кыраһаабытса оҥортоон сыанаҕа таһаараҕын. Онно Ол сыала хоруга эмиэ Ол сыала хоруга эмиэ эмиэ арыйыы бу үчүгэй кэрэ эйгэҕэ ыҥырыы. Эн ыытынан кэбиһимэ олох диэн кэрэ. Холорун амсайа сылдьар ийэлэр этэллэр, ээ миигин одноклассниктарбын кытта билсибэппин. Миигин тэйиппиттэрэ сылдьыбаппын. Аймахтарым миигиттэн кэлэйбиттэрэ. Короче, кинилэр хоҕото курдаһананаллар. Онуоха мин кинилэргэ барытын эргитэбин. Одноклассниктарын, аймахтарын, чугас дьоннорун, дьүөгэлэрин. Ол ыытар биэчэрдэрим түмүктэрэ харах уулаах буолаллар. Тоҕо? Үөрүүттэн. Хачыбатта. Оннук манна көрөн долорор арааһа дьоннор ханыыллара буолуо ити. Хаччыны хомуйар холобура кини счет арыйар дуу, анал эбэтэр кинишка арыйар дуу, хайдах ити хаччыны бу дьоннорго Дөтөттүгэр этэбин. Итиннэ араас санаалаах дьоннор бааллар. Ити ыарыһахтарынан туһанан хаччы хомуйан күүлэйдии сылдьар дииллэр. Дip оҕолортон бээлэриттэн ыйытым, мин иһитэ хаччылбытым да оҕолор. Да. Басы биир ол биир да олох. Мин бэйэбэр ыыттарбаппын, ханнык да счет арыйбаппын, кыһалҕалаахха бэйэтигэр киниэхэ тус бэйэтигэр ыыталлар. Ону ыыппыт дьоннор бары билэллэр, ким аатыгар ол хаччы барбытын. Биһи сахабыт сирин курдук ыарахан условияҕа киһи бэйэ-бэйэтин өйөстөҕүнэ эрэ, дьон бэйэ-бэйэтин өйөстөҕүнэ, итэҕэйистэҕинэ эрэ олорор кыахтаах буоллаа дии. Бу килиим тэрийэр хамсааһына хайдах курдук үчүгэй. Олох эрэллэрэ үһүппүт. Хантан да ол балтараа мөлүйүөнү, 2 мөлүйүөнү да, 3 мөлүйүөнү да хантан көннөрү киһи ылыаҕай. Олох сүппүт дьоҥҥо бу этэргэ дылы таҥара үтүө дьон илиилэринэн нөҥүө үтүө дьыаланы оҥорор диэбитин курдук. Итинник көмөлөһүү диэн наһаа үчүгэй дии. Ону биһи саха дьоно уруйдуох, айхаллыах, махтаныах эрэ тустаахпыт. Холобура, ити дьону арыйыы диэҥҥэ ити холобура Хотугу Улус Академия бу Татьяна Афанасьевна Гоголева төһөлөөх үлэни ыытан кэллэ, төһөлөөх оҕо талаанын арыйда. Бу Алена Атласова праздник жизни диэн тэрилтэлээх этэ. Ити эмиэ ыалдьыбыт оҕолорго дьоннорго көмөлөһүү. Итинник дьоннор элбииллэрэ, итинник холобур элбиирэ биһиэхэ үчүгэй буоллаады. Ол иһин Уостаны мантан инньэ биһиги депутаттарбыт буоллун, биһиги бу халайааччыларбыт буоллун, дигинэн бу социальнай хайысхалаах анал хамнастаах, анал эбээһинэстээх тэрилтэлэр элбэхтэр дии. Ол тэрилтэлэр хайдар бу маннык үлэлиир-хамныыр дьоннорго, общественниктарга грант биэрэн, тугу эрэ хатаатар этэргэ ылы, туох эрэ наҕараада махтал сурук оҥорон көмөлөһүү наада. Айыы киһитэ ханыгас, күн киһитэ көмүскэс диэн саха сирин саха киһитин моделэ былыр олоҥхо хаҕыттан олохтонон турар. Ол ону эрэ тутустахпытына биһи бу омук быһыытынан атын омуктарга убаастатыахпыт. Ону бу маннык төһөлөөх ыарахан да буоллаҕына бу курдук бэйэ-бэйэни көмөлөсүһүү баар буоллаҕына өлөн охтон биэриэхпит суоҕа этэ буоллаа дии. Дьолох кырдьык хаама өпкө даҕаны Валерий Николаевич чахчы даҕаны бастатан туран уопсайынан киһи махталлаах буолуохтаах. Кини махталлаах буолуохтаах киниэхэ бу төрөппүттэригэр кинини бу күн сирин көрдөрбүттэриттэн махталлаах буолуохтаах. Кини бу кини тула олорор кини бирге олорор дьоно кинини үчүгэйдик үтүөтүк саныылларыттан отто ол үтүө үчүгэй санаа туохтан кэлери ол үтүө үчүгэй санааттан кэлэр. Ол аата үчүгэй үчүгэйи үөскэтэр, үтүө үтүөнү элбэтэр. Ол туһунан күндү доҕоттор биһиги бүгүн студиябытыгар кэпсэтэ олоробут. Итиннэ буоллаҕына арааһа Евдокия Семеновна эмиэ бэйэтэ санаалаах буолуохтаах ураты этэрдээх. Тон мин туохтун үчүгэйи оҥоро сылдьар киһи, күннэтэ үлэлии сылдьар киһи хаһан даҕаны бэйэтин арбаммат. Онон өскөтүн мин бу кинигэни суруйбатаҕым эбитэ буоллар Клим бэйэтин туһунан кинигэ суруйа харбах буолу диһаныыбын. Сөп, аны мин баҕаран суруйбутум диэн буолбатах, бу маны мин үлэлиир кыһам бэйэтэ ылынан, турунан, бу наһаа үчүгдүк иннин-кэннин оҥорон, бу бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор дьоннор урукку туруктара хайдаҕын бу көрдөрөр манна сигэлээх, манна төлөпүөҥҥүн туһаайдаххына дьэ чахчы киһи көрөн итэҕэйэр. Хайдах туруктаах ыппыт дьоннор бу кэлэннэр наһаа үчүгдүк кэпсэтэ олороллоруй диэн. Итиэннэ буоллаҕына бу бэйэтэ күлэн-үөрэн сэгэйэн олорор хаартыскатын анаан таһаарбыта кыһа кинигэ хаҕыгар тоҕо диэтэххэ бу мичээр иһигэр туох кистэнэ сылдьарын аахпыт эрэ киһи биллин диэн. Уонна идэтинэн бэйэтэ артыыһын быһыытынан эмиэ итиннэ били дьоҥҥо сэргэхситии курдук албастары кыратык токкуйдаан икки хорудаҕы биэрбиппит. Ону бастакы хорудаҕын хонно тута таайбыта, ол киһи аата гына бар гынамын биллэр иликпит. Иккис сорудаҕа буоллаҕына, бу тугуй, бу кинигэ тахсыбыт ахсаанын аҥара атыыланна гынан баран билигин ким даҕаны таайа илик. Туох диэн иһирдьэ саспыт хас биирдии ааҕааччыга анаммыт туһаайыыны таба тутан, булан ылан сөпкө аах диэн. Сөп, онон буоллаҕына кинигэ билигин даҕаны атыыга баар, ону ылбыттар бука баһаалыста болҕойуҥ, бүгүн мин бу телевизорынан көрөөччүлэргэ кыратык күлүүһүн арыйабын. Килимниир сүбэлэһэн баран, бу манна үһүс сирэйгэ төрдүс строкаҕа ол күлүүһэ сылдьар. Ону таба көрбүт киһи тута таайыаҕа диэммин. Итинтэн ордук эппэппин, иннин эрэнэбит. Итиннэ туох диэн, бу кинигэ суруйуллуута хаһан баҕарар ким эрэ үчүгэй диэн этээри диэн буолбатах. Бу кинигэни ааҕан баран аахпыт киһи туһаннын диэн. Ол аата буоллаҕына, төһө элбэх киһи ааҕар, хоччо элбэх киһи бэйэтэ туһааннаах толкуйга кэлиэхтээх диэн. Ис хоһоонун сүнньэ буоллаҕына бу биһи бука бары сомоҕолуу буоллахпытына, хайдахтаах даҕаны иэдээни кыайыахпытын сөп, итиэннэ онно дьулуһуохтаахпыт уонна эрэл кыыма хаһан да сүппэт диэн. Итиннэ барытыгар бу төөрү барыта дириҥник кэпсэнэр, бу манна иһэн-аһан олох таах олох дьэбэрэтигэр түспүт даҕаны дьоннор бааллар. Олорго дьон көмөлөһөн, киһи эрэх-турах хананарыгар киһи көмөлөһөн бу бэттэх кэлбит түгэннэрэ баар. Итиэннэ ыллыы туойа аан дойдуну кэрийэ сылдьар курдук көстөллөрө буолла гынан баран, хас биирдии киһи бэйэтэ дьылҕалаах, туох эрэ дьарыктаах, туох эрэ аналлаах. Онон бэйэҕитин болҕомтолоохтук көрөн, бэйэҕит бу орто дойдуга аналгытын таба тутуҥ. Уонна килим этэрин курдук күннэтэ үөрэ-көтө сылдьыаҕыҥ диэн. Ол онно ыҥырар бу сырдык ис санаалаах кинигэ. Мин биир бэйэм онон килимҥэ даҕаны махтанабын, итиэннэ бу маннык кинигэлэри, маннык бырайыактары хото таһаарар, үлэлиир кыһабар махтанабын. Мин бүгүн бу түгэн түбэһиннэрэ мин огдоҕо махтанабын. Миэхэ наһаа элбэх киһи маннык суруйар. Килим мин эйигин урут ахсарбат этим. Мин эйигин урут абааһы көрөр этим. Игин диэ суруйаллар. Отоннук аһаҕаста суруйаллар. Уонна бу огдо кинигэтин ааҕан бараммын санаам 190 градус уларыйда диэн. Олох эйигин үчүгдүк билбэт эбиппит, эйигин наар биһи көр күлүү дьону дьээбэли хооболуу сылдьар курдук көрөөччүбүт, өйдөөччүбүт, онтуппут олох да атын эбиккин диэн. Итинник аһаҕаста суруйбут наһаа элбэх баар. Ол аата бу кинигэ киһини олох атын өттүттэн көрдөрөр кинигэ. Оннук, ол иһин буоллаҕына бу кинигэни ааҕыҥ уонна кинигэ киһиэхэ биини биэр, билиини биэрэр, кинигэ киһи эрудициятын үрдэтэр. Кинигэ биһиги бу олоҕу уонна дьону билэрбитигэр күлүүс. Уонна буоллаҕына биһиги дьоллоох буоларбытыгар, биһи тиһиилээх буоларбытыгар ол онно олук уурар дии күндү доҕоттор. Ону биһиги билэбит, онно оҕолорбутугар кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар итини тиэрдиэхпитин хайаан да наада дии саныыбын. Уонна доҕоттор, оттолу хотору аҕыйах хонугунан хаҥа дьылбыт буолуоҕа. Мин буоллаҕына бу маннык ыалдьыттарбыттан ыҥырыахпын баҕарабын. Эһиэхэ саҥа дьыл туох суолталааҕый? Сири Юлиана этэрэ баҕалыста. 2016 сылтан хаҥа дьылы көссөлүкпүн. Бу быйыл көссөмчө. Дьоммун кытта ийэбин баран кытта көссөм, дьоммун кытта көссөм. Жаңы барулааҕар. Ох, жаңы барулааҕар. Манна кэлбит этэ. Онтон ордук оттон үөрүү туох буоллаа дии. Үөрүү диэн бырааһынньык. Сөп. Онтон эһиэхэ Мария Романовна уонна Валерий. Оттон күн сиригэр этэҥҥэ сылдьар дьол буоллаҕа дии. Бары этэҥҥэ сылдьаммыт, оҕолорбут, урууларбыт, аймахтарбыт дьол этэҥҥэ ыалдьыбакка да бары дьоллоохпут, бары үөрэ-көтө сылдьыахпыт этэ. Бука бары доруобай буолун сахам сирин олохтоох. Оттон мин эмиэ бу саҥа дьылы дьиэбэр убатаам эмиэ икки сыла эмиэ наар балайаҕа өйдөөн кимэтте Юлиан эмиэ балайаҕа былырыын эмиэ балайаҕа былырыын ковидтан эт былырыын бу Новосибирскайга бараатаммын бу өссө ыарахан состояние хатаммын башы ковидтан хаалбытым башы ковидтан бараммын башы Мен дьиэбэр укбатаам таах хаатыска эрэ ыыталлар, туох ыыталлар хаҥа дьылынан тугунан мин була палата аатабын туохха аатабын. Онтон быйыл хаҥа дьыл диэн саҥа хаҥа сыл саҥа арыллыылар, хаҥа хаҥа билсиһиилэр, хаҥа туохтар, саҥа көрүү, саҥа туох диэбит курдук була дии. Онон оттон бу түгэнинэн туһанаммын хахам сирин олохтоохторун күөх экраны көрөөччүлэргэ мин барыгытыгар бу харгылаах хаҥа дьылбыт 2022 сылбыт барыгытыгар чөл доруобай буоллун уонна 2022 сыл ийэлэр сылларынан илдэр хаммыт биллэрдэ онон туран ону этэн тураммын саха сирин ийэлэрин барыларын бу эһиги сылгыт кэлбитинэн ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эһиги биһиги биэриибитин көрөн олорон кырдьык даҕаны долгуйбут буолуохтааххыт, элбэҕи билбит буолуохтааххыт, элбэҕи санаабыт буолуохтааххыт уонна чахчы даҕаны тоҕо мин бу күн сиригэр олоробунуй? Тоҕо мин сыл аайы саҥа сылы көрсөбүнүй? Уонна кырдьык даҕаны мин бу дьоҥҥо, сэргэҕэ туох туһалааҕы оҥордум диэн эмиэ бэйэҕитигэр арааһа ыйытык биэрэр буолуохтааххыт дии. Ол онно чахчы даҕаны ыйытыгы ыйытыкка эппиэт биэрэр биэрии буолла диэн мин сүрэхпиттэн эрэнэбин уонна күндү доҕоттор эһиэхэ самай кылаабынайа күүстээх санааны баҕарабын. Ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар бу тугу эрэ оҥоруон, тугу эрэ ситиһэн баҕардаҕына уонна туох эрэ холобура ырахаҥҥа түбэспит буоллаҕына, ол онтон тахсарыгар эмиэ киниэхэ туох нааданый? Аан бастакытынан күстээх санаа наада. Уонна баҕа санаа наада, күстээх баҕа санаата. Туох күстээх баҕа санаа? Ол күстээх баҕа санаа олох үтүө буолуохтаах. Ол күстээх баҕа санаа тапталынан, эрэлинэн толору буолуохтаах. Оччоҕуна чахчы даҕаны бу арааһа биһиги бу күн сиригэр кэлэммит дьоллоохпут уонна кырдьык даҕаны биһиги бэйэбит эрэ буолбатах атын дьон баҕа санаатын эмиэ толоруохпутун сөп диэн арааһа санаа кэлэрэ буолуо. Оннук батта доҕоттор. Бу олоххо бары букатын кэлбэтэхпит. Бу олоххо биһи бары уларсык кэлбиппит. Бу орто дойдуга хараҥаттан кэлбиппит, хараҥаҕа төннөбүт. Соҕотоҕун кэлбиппит, соҕотоҕун барабыт. Ол иһин кытаатан иллээхтик, эйэлээхтик эн-мин дэсиһэн, бэйэ-бэйэҕэ бу курдук көмөлөсүһэн олоҕу хайа баҕарар олоруохха сөп эбит. Онтон мин биири биллим, киһиэхэ икки күүс баар эбит. Хараҥа күүс уонна сырдык күүс. Хараҥа күүс киирбит киһитэ үчүгэйи көрө-көрө ньиэрбэтэ ыалдьар. Ким эрэ ситиһиитин иһиттэххинэ, ньиэрбинэйдээн истэр буоллаххына, ол аата искэр куһаҕан баар. Кини ол үөрүүнү ылыныан баҕарбат. Үөхтэриэн баҕарар, куһаҕан хаҥаттарыан баҕарар. Ол оннук киирбит буоллаҕына кытаатыҥ. Бээҕититтэн ол куһаҕан күүһү үүрэргэ кыһалыҥ. Ол куһаҕан күүһү үүрдэххитинэ эһиэхэ борто дойдуга олус элбэх үчүгэй баар оҕолор. Мин эһиэхэ Инстаграм нөҥүө элбэхтэ да көрдөрдүм. Орто дойдуга баар эбит ырай олоҕо оҕолор. Ону таба көрүөххэ наада. Эн искэр үчүгэй баар буоллаҕына, эн үчүгэйи таба көрөҕүн. Онтон искэр куһаҕан олорор буолла, наар куһаҕаны, куһаҕаны эрэ көрөҕүн. Онон кытаатыҥ биирдэ бэриллэр олоххо үчүгэйи көрө сатааҥ, үчүгэйи оҥоруҥ, үчүгэйгэ тардыһыҥ, үчүгэй-үчүгэй, барыта үчүгэй буолуоҕулар. Махтал, Евдокия Семеновна, эн бу саҥа дьылга туох баҕа санаалааххыный? Ағатчыларга, көрөтчүләргә. Онтон куһаҕаны була хатыыр диэн хүрдээх чэпчэки. Төрөппүттэрбит этээччилэр үчүгэйи булан көрөр уустук диэн. Онон ону сатыыр киһи көрөр, ону баҕарар киһи көрөр. Онон хаҥа дьыл курук оҕо курдук сырдык, олус туох эрэ аптаах, сөҕүмэр уларыйыылаах кэми кэтэһиигэ бу хайдах эрэ ыпсарар күн буолар. Онон мин баҕарыам этэ хас биирдиигитигэр бу үүнээри турар сылга туох эрэ соһуччу үөрүү киирэн кэлэн дууһаҕытын долгуттун, куккутун кутугунаттын. Күндү сахабыт дьоно, бу килиим эппитин курдук дьоллоох буолар. Бу үөрүүнү элбэхтэ билэр бэйэттэн тутулуктаах эбит. Дьон ситиһиититтэн үөрүөххэ, сахалар бэйэбит таҕайахпыт, атын тэрилтэ ситиһиититтэн үөрүөххэ, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүөххэ, оччоҕо олох сырдык, олох дьоллоох буолар диэн тоҕо былыргы сахалар биһи өбүгэлэрбит наһаа холку, нуурал, айыы майгылаах этилэрэй? Кинилэр дьоҥҥо наһаа үтүөнү баҕараллар этэ. Дьон үтүө санаатыгар эрэнэллэр этэ, үрдүк айыылар араҥаччыларыгар эрэнэллэр, эрэнэллэр этэ. Ол иһин эмиэ биһиги үстүкүлээх эппитинии, төһөлөөх ыарахан буолар, оччонон кытаатан, эбии бэйэ-бэйэбит холкубутугар түһэн, олоххо үчүгэйи кэлиэххэ, дьоҥҥо кыалларынан көмөлөһүөххэ, бу кэлэн иһэр ийэлэр тылларыгар ийэ элбиирин туһугар, ийэлэр дьоллоох буолалларын туһугар бука бары көннөрү дьоннор буоллубут, араас идэлээх дьон буоллубут, халалта буоллун, бука бары күүспүтүн холбоон үлэлиэххэйин, хамсыаххайын. Бука бары дьоллоох буолуҥ. Биһиги биэриибитин билигин бу Клим Семеновичка күлүүс кини бу бүгүн кэлэр дьоннорбутугар көмөлөһөрүгэр күлүүс биэрбит бары эмиэ хөбүлүүр таптыыр ырыаһыппыт Далаана толорутугар ырыанан бүгүҥҥү саҥа дьыллааҕы биэриибитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ эрэл санаа өрүү бар буоллун. Эһиги куруук бэйэҕит санааҕыт күүһүгэр эрэниҥ уонна санааҕыт күүһүн иитик улаатыннарыҥ уонна наар үтүөҕэ кэрэҕэ эрэ тардыһыҥ. Сырдык күҥҥэ илибин унабын, сылаас иэйиини иҥэрэн, күлүмүрдэс кырпаҕын отунан сайгыбын санааларбын. Үөркөт доҕорчо бүгүн, мичэргинэн сыдьаайа, үөркөт доҕорчо өрүү, олох салҕанар суолун батыһа. Үөркөт доҕорчо бүгүн, мичэргинэн сыдьаайа, үөркөт доҕорчо өрүү, олох салҕанар суолун батыһа. Сүрүн күҥҥэ сүрэҕим баҕатын, сөрүүн тыллыы сипсийэбин, махтал таптал тылларын көтүтэ, алгыбын мин бар дьоммун. Үөркөт доҕорчо бүгүн, мичэргинэн сыдьаайа, үөркөт доҕорчо өрүү, омук салҕанар суолун батыһа. Үөркөт доҕорчо бүгүн, мичэргинэн сыдьаайа, үөркөт доҕорчо өрүү, олох салҕанар суолун батыһа. салғанар солун батыха. Еркен доғачо бүгін, мечергілер сычая. Еркен доғачо өрі, олық салғанар солун батыха. Еркен доғачо өрі, олық салғанар солун батыха. Ангыски керек кепсәңе көрсөк кыйри.